Saya, teman ya, terkesan. Tahun 2009, kakakmu merantau ke Balikpapan. Tahun 2022, kamu datang dari Banjarmasin. Nah, ya. Jadi, sama ya. Yang merantau ke Kalimantan namanya si Damayanti. Yang merantau ke Balikpapan namanya si Damayanti. Yang pulang dari Banjarmasin namanya si Hotmauli. Jadi marhite sadari on, hot ma angka na uli, hot ma angka na denggan di hita. Jadi, hupasahat hami ma ulos. Hela, tu ho bere. Sabotulna nian, pahompungku do ho, alai gabe manungkun ho. Mauliate, ndang huboto manang aha be. Ai lomom na manjua au, ndang huboto be. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Asa dohonon ma. Bintang ma na rumiris, ombun na sumorop, mardongan obat tula. Anak pe hamu diriris, boru tu torop, asa adong do hamu saur matua. Emma tutu. Asa pinantikhon ma inna hutu di topi ni tapian. Tu dia pahompungku dohot borungku Mijur. Sai tusi ma dapotan angka parsaulian. Emma tutu. Molo di pangarantoan pe hamu, ingot hamu hami angka na tuatua na di Sungai Buluh on. Asa napuran tano-tano nang marsilanggongan, molo tung badan nami, badanta pe padao-dao. Anggo tondinta, tu hamu angka ianakhon nami, tongtong do marsigomgoman. Emma tutu. Sahat ma solu, sahat tu bontean, bontean ni Tigaras. Hupasahat hami ma ulos na hot tu hamu. Asa anggiat garian ma hamu huhut horas-horas. Emma tutu. Ai ma amang, parmusik. Di parsaripeonta. Songon lapok ni nambur, pambaran ni tu damang dainang i. Olo na parjolo, olo na parpudi, saleleng ngolungki. Soripadangku na burju, na lambok palilu. Toho ma ho boru ni raja, tinodo ni dainang i. Nang pe sipata sala do ra, engkel ni dibahen ho. Tu so muruk, tu so muruk, tu lambok parungkungmi. Horas. Pahompu nami ate. Toe ma, alana i Siabigo dope pahompu nami on. Jadi mauliate ma. Asa ro do hami mangalap ulos mangiring. Asa mangiring ma di angka na uli, mangiring di angka na denggan. Sai tumubuhon anggi ma dohot tumubuhon iboto ma, i ma pahompu nami on marhite-hite angka ulaonta di bagasan sadari on. Jangan tutup mukanya itu. Hah? Enggak, jangan ditutup mukanya itu. Jangan ditutup mukanya, pengantin. Biar nampak dia. Biar kelihatan, biar kelihatan. Oke. Namboru. Son. Iyo, masuk. Jadi alani i hami pe tong ingot do hami di hamu. Na hamu do mangamarai saluhutna ulaon ni haha anggimuna on manang hahamuna on. Jadi las ma roham ito dohot ho lae, tung songon dia pe ulos na laho sipasahatonnami tu laengku dohot ibotongku, angka parhitean do on di angka tangiangnami na laho pasahaton ni Tuhanta pasupasuna tu hamu. Jadi las ma rohamuna ate ito dohot ho lae. I ma tutu. Ai, pajauhon muse. Jadi, jala hamu, jala hamu. Sijampang. Sijampang. Sijampang masuk. Sijampang ma on ate. Manang simandokkon. Simandokkon ma hamu. Di hami do simolohon. Di parsohot ni paranganmon, ho ma mangurupi na gabe parjolo, ho do mangkuti ampang i di ulaula ni roha ni paranganmon di bagasan sadari on. Hami pe tong sian hulahula ni hulahulamuna na dohot do marlas ni roha, parhiteannami na patuduhon las ni rohanami. Dipasahat hami ulos na mangulosi badanmuna do da amangboru dohot namboru, nunga na mangulosi tondi. I ma tutu. Las ma rohamuna amangboru da dohot namboru. I ma. Jala hamu. Di angka na denggan, asa marhite tamba-tamba ma tutu di hita las ni roha di hamuna saluhutna keluarga besar na manjalo ulos hasahatan songon parhiteanmon di angka pasupasu na laho sijaloonmuna sian Tuhanta. Alani i las ma roha ni dagingmuna, las ma roha ni tondimuna na manjalo ulos parhitean ni pasupasu na pinasahat ni hami hulahula ni hulahulamuna. Botima. Kamu boru Situmorang, ya kan? Tadi kutanya kau tadi pagi, mana boru Situmorang? Nggak ngerti. Coba ngomong sekarang, saya boru Situmorang. Ya kan? Jadi orang-orang tadi pagi kutanya, mana boru Situmorang? Masa dia datanglah mertuamu? Aku Situmorang bilang. Aku tanya, berarti selama ini ingat, ingat orang. Harus ingat ya, Nang, ya. Nah, akulah bapak tuamu yang tinggal di perdagangan. Hari itu pun, hari Sabtu itu, aku juga datang. Aku juga datang. Jadi, sekarang bawa ulos dari perdagangan. Untukmu boru hasian. Ulos ini dari Pak Tua, dari kakakmu, dari abangmu, dari namboru. Biar ingat ya. Ingat, pulang pun nanti kau ke daerahmu, ingat bahwa kau boru Situmorang. Jangan malu jadi orang Batak. Ya, Inang, ya. Ingat itu. Parmusik nami. Pasahat ulos holong ma hami, baen ma jo laguna Situmorang i baen. Iyo, ulos hita Situmorang i. Situmorang, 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 rude-rude i baen. Situmorang, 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 angka pe i sude. Ala Situ, ala de, ala Situ, ala de, ala Situ, ala de. Oi, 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 hei, hei. Ala Situ, ala de, ala Situ, ala de, ala Situ, ala de. Oi, oi, oi. Horas. Dari laemu ya, dari abangmu. Abangmu yang paling besar. Ya, Bapak Stefani Situmorang nggak bisa datang karena nggak ada cutinya. Dia tempat tinggal di Papua ya. Ini dari abangmu. Ini nanti dari abangmu juga. Ya, abangmu yang nomor 2. Tempat tinggal dia nggak bisa datang juga di Pulau Burung ya. Oke, ini jadi mereka titip salam. Kalau ada kesempatan dari Banjarmasin ya, dari Banjarmasin caranya nggak berapa jauh lagi ke Asmat. Boleh nanti ke Asmat katanya ya. Oke, terima kasih, Bang. Promosi tadi, lanjut di Situmorangnya, Bang. Gabe, Amang. Aduh. Dohot suhut ni huta, sisada hata ma hami Sinaga, suhut ni huta dohot Pandiangan suhut ni huta. Tarsongon i ma tulang. Ma di Tuhanta, mauliate ma nang di punguanta pala di bagasan tingki on, di hita sian Gereja Metodis Pagarjati, dison hita. Di hamuna pengantin baru stok lama. Ahu mandokkon tu hamuna, naung dijalo hamu do pasupasu sian Debata marhite angka na niula ni tanganmuna, bahen na gabe boi dibahen hamu ulaonmuna apala di bagasan tingki on. Alani aha i, na sada do rohamu mangulahonsa. Jadi dapot hamu pasupasu i, holan on do. Ala sian bagasan gereja hami, ingot hamu ma hata ni Debata na tartulis di Psalmen 128, on ma ingot hamu. Martua ma halak na marhabiaran mida Jahowa, jala hot di angka dalanna i, sai panganonmu do na niula ni tanganmu, martua ho jala sonang. Songon hau anggur na marparbuehon do ianggo jolma humaliang bilut ni jabu, songon tunas ni hau jetun do anakkonmi humaliang mejam. Ida ma, sai songon i do tongon baoa na marhabiaran mida Jahowa. Sai pasupasuon ni Jahowa ma ho sian Sion, asa paidaidaonmu hinadenggan ni hutami. Jala ingkon berengonmu torop maribur pahompu, tubu ni anakkonmi, hasonangan ma songgop di tonga ni bagasmu. Di hata i opat na tarida. Molo marhabiaran ho tu Jahowa, panganonmu na niula ni tanganmu. Unang do jolma na mora, ndang boi dipangan na niula ni tanganna. Na paduahon, halak na marhabiaran mida Jahowa, sitorop pinompar. Berengonmu torop maribur pahompu. Na patoluhon, jala ingkon sonang ho di huta. Ndang adong alo. Na paopathon, marhabiaran mida Jahowa, hasonangan songgop di tonga ni bagasmu. Alani i pos do rohangku di ho, ingkon ringgas ho marminggu tu bagas joro ni Debata, jala habiari Ibana, unang holan marminggu, ingkon mabiar do, na opat i dapotmu ma i. Jadi pos rohangku, sian hami Huria GMI Sion Pagarjati, mandokkon on tu hamuna, ingkon ingotonmuna i. Jala dapot hamu ma songon nidok ni natuatua, asa pinantikhon talujur di topi ni tapian. Manang di dia ho maringanan karejo, disi ma ho dapotan. Ima tutu. Songon i ma, songon ulos naeng sipasahaton nami tu ho. Ulos sitorop rambu, torop ma pinomparmu tu joloan on. Jala lehonon ni Tuhan ma di ho pasupasu na godang, i ma roha na sonang. Songon i ma hata sian hami pangula ni Huria GMI Sion Pagarjati. Molo pungka do adong persatuan ama ni Metodis, hita do na mambaen lae anggaran i. Molo tung songon i pe annon na boi tarbaen ni huria P2M i, las ma roham ate lae da. Nah, songon i ma. Mauliate. Itu ma keluarga nami. Pardamang ma ende na lontung i.